alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol bála asó buli. Yián tukkán Borma zubanor leká loiyóre ekkán hóbor, hóbor yián de asé hás gorí Arakanor no. Arakanor no óileyo Mog bagir mutallek, Mog bagi hondilla gorí zulum gorédde Chin Thinor maze, yiánor mutallek Fumi hoódde, e koum híbaye Bárottu táire, Malaysia wagaira táire, yián lekí de. Ar buijjó né? Tóile yián añí beththá gorí onoráre buzái di. Zará Mog bagire support gorór, Mog bagi de asé Arakanor zobinot Rohingyare zulum gorédde, genocide gorédde, híinore de asé, onoráttu de asé luwai rakíyore, Moge zulum no gorér, Mog bagi zulum no gorér, en hoiyóre duniyar muúntu hoór. Ar zulum goillé hodin nizor koumor tonzimor uore óiya noiya elzam ókkol tuli dódde óiya, en. Hé, onorá iín gom gorí hóbor fúnoya. Eçé baár mulukot Malaysia wagaira giyói de Fumi hoódde Chin Thinor de asé Chin ókkol. E Chin ókkole, Mog bagiye Chin Thinor maze zulum gorédde híinor mutallek eçé lekí de. Eçé lekédde, Mog bagi e party hoódde híbaye de asé insaniyotor hélaf zulum goijjé de yiánore fisóttu luwai rakíyore de asé Paluwa cóoror maze cánti óiye, Paluwa de asé be aram ói giyói, cánti ói giyói, en hoiyóre de asé tuáñra de asé hodin banawati media diyóre ziín hoó faiyó, hotá híinore de asé abbar fisóttu luwai rakíyore de asé, aiforé luwai rakí, Mog bagi zulum gorédde yiánore luwai rakí, Paluwa maze cóoror maze cánti óiye, en hoiyóre ziín tuáñra media wagaira di hoó faiyó. Hotá híinore de asé abbar Paluwa maze Mog bagiye banaiyé de kaunsi, PC hoódde íbar ukkata, Fumi Tek hoódde íbaye ziín hoiyé, híinore añára keénkuwa gorí, híinore añára eteraz gorí. En hoiyóre baár mulukor maze giyói de Chin ókkol, Fumi ókkol ítara hoódde. Buijjó né? Eçé nisóttu lekí de February 1 tarík 2025. Nisóttu lekí de Chin Thinor Paluwa hoódde, Chin Thinor Paluwa elakar maze Mog bagi e party hoódde íbaye de asé, Lukuñi hoódde insaniyotor hélaf zulum goijjé de yiánore de asé bekkúnore fisóttu luwai rakíyore Paluwa cóorore cánti óiye buli hoiyóre de asé endilla yom song gorí media ókkole ziín hotá ókkol hoiyé. Buijjó né? Híinore fisóttu de asé luwai rakíyore Paluwa kaunsir ukkata, PC r de asé ukkata, Fumi Tek hoódde íbaye ziín hotá ókkol hoiyé. PC Paluwa kaunsir ukkata hoódde íba Mog bagi banaiyé de ukkata ukkata goriban. Íbaye Mog bagir aiforé subaiyóre de asé tuáñra ziín Paluwa maze cánti óiye, en hoiyóre ziín hotá hoór, e hotá híinor mutallek hoódde. Híinore añára keénkuwa gorí, en hoiyóre Malaysiar maze foóñiccé óiye de Fumi Lumiu. Fumi hoódde koum híine, giyói de January híbar 31 taríkor din goto hailla ari aijja de February 1 tarík. Ítara yiánore hoiyé en hoódde. Añára hotá híinore keénkuwa gorí, híinore eteraz gorí, tuáñra aiforé, Mog bagir aiforé subai rakíyore Paluwa maze cánti óiye, fán fán gorí tuáñra yom song goríyore ziín media wagaira di hoó faiyó. Híin aifor gín subai rakí, tuáñra cánti óiye buli hoi ziín hotá ókkol eçé hoór, híinore añára bilkúl keénkuwa gorí. En hoiyóre, e Fumi hoódde ziín Malaysiar maze foóñiccé goi, hítara yiánore eteraz goijjé de. Aró nisóttu hoódde hondilla goto giyói de January 31 taríkor din. Uggwá tonzim zibáye de asé online or maze aiyóre thiañ foicá tulé de bóle, e nam tam lekí añí dulamma no zair. Thiañ foicá tulé de mani Mog bagi ókkolor iya, Paluwar zibá kaunsi ukkata asé. Ei zenne Mog bagir torfóttu ítara thiañ foicá tulé de, zibá Paluwar kaunsi ukkata, Fumi Tek hoódde íbaye de asé, Paluwa cóoror maze de asé, Mog bagi e party hoódde iskul ókkol kúli diyé, saiyó ya. Iskulor maze hoódde Mogor de asé zatiyo gana wagaira gar, héçe de asé fonná ókkol forar, en hoiyóre ziín hoiyé, iín ar cánti óiye hoiyóre hoiyé, iín bekkún misá hotá. Iín bekkún misá hotá. Iín tará koi yom song gorédde. Iínore hoódde añára Malaysiar maze aiccí de, Fumi Miu Nue ókkole añára yiánore keénkuwa gorí. Fumi hoódde zat, híbaye añára iínore keénkuwa gorí en hoódde. Hotá buzó né, añára iínore eteraz gorí, biccác no zai. Iín to misá hotá. Tuáñra aiforé subai rakíyore, añára iskul kúli diyí, eçe de asé fonná forair, iín tin wagaira ziín hoór cánti óiye, Paluwar maze iín bekkún misá hotá. Te Malaysiar maze foóñiccé de Fumi Miu Nue hoódde, Fumir zate zat ítara hoódde aró hondilla hoilé, Mog bagir de asé, Mog bagiye Paluwar de asé, mani ze taríkor lóti kobza goijjé, buijjó né, e taríkor lóti 63 manúic bóle, ze Fumi ókkol eriya, Fumi ókkol Chin Thinottu, mani 20,000 foijjonto nassó kiyó, 20,000 ttún aró beci bóle, Mizoram hoódde Indiyar uwa, Mizoram héçe dai goi, Haka hoódde héçe dai goi, ar Rengun foijjonto dai goi, ar wagaira wagaira zagar maze asé, Chin ókkol hoódde dai goi, ze taríkor lóti Mog bagiye Chin Thinore kobza goijjé. Hotá buzó né? Ehón Paluwar maze Chin hoódde e koum hín nai fán, nai din dile ói giyói, en gorí hoór uwa. Ar buijjó né, Januarir, giyói de Januarir 2 hafta ager hotá eriya. Mizoramor maze bóle aró 100 foijjonto e Chin Thinottu manúic ókkol dai eçe giyói goi. E Mog bagi zulum ókkol sói no fari, buijjó né? Te iín de asé zibá uggwá hotá hoiya, mani, ei Mog bagi banaiya kaunsir ukkata zibár nam Fumi Tek hoódde íbaye ziín hotá hoiyé, iín de asé bekkún misá hotá, iínore de asé añára yiánore keénkuwa gorí, en hoiyóre, eçe lekí de, buijjó né mor báiyain. Aró beci lamba gorí lekí, añí to lamba no zair. E hotá uán hoibolla sai hámaká. Zará Mog bagire support gorór, mor báiyain, buzón né? Hotá yián eçé ki ki leikké, iínoré gom gorí onorá fúniyóre, buzíyóre, foriyóre, buzíyóre, eçé aró hokkán farar namó diyó. Buzó né? Lele, iín farar nam diyé diya. Ítara lagatar zulum gorédde Mog bagi ókkole. Hoóde Lele hoóde ekkán zagar nam yián. Sinseng hoóde ekkán zaga. Cile hoóde ekkán zaga. Cile Kowe. Ducong Wa. Settegung. Tiking Wa. E iín bekkún fara nam. E fara híinor maze de asé Mog bagi ókkole tuáñra Moga fanna foraibálla, Borma fanna foraibálla, endilla de asé mitin ókkol goijjé hoódde, decitto ókkol, iya, iskuliya fuain ókkol, siyasi ama ókkolore eçé foraibálla buli tuáñra zin hoiyó, ítara ida asé dore no forar eçé. Tuáñra zin forar, ítara fanna forar eçé hoiyó, iín de asé, bekkún iso hotá iín de asé, eçé siyasi ama ókkole de asé iskuliya fuain no za eçé, ar maiya fuain ókkol siyasi ama ókkole de asé no za kiyólla ítara dora. Héçe Mog bagi ókkole, ar to military hókumot zaiyóre, mani, bumbari goribo, héçe ore ítara de asé iskul ot fanna no fora. Lekin tuáñra ki hoiyó? Añára iskul ot fanna forai, siyasi ama ókkole fanna forai hoiyó, iín bekkún misa hotá. Yar bade, héçe buli ekkán ham gore, hono fanna fora de kessú no. Mog bagi ókkole ei iskul híinor maze de asé, tarar Mogor de asé, zatiyo torana wagaira ókkol de asé, forat de duwa. Hotá buzó né? Te iín de asé, eçé duniyaire elan goré de, añára eçé fanna forar, eçé cánti giyé, wagaira, hotá bekkún misa hotá. Te eçé Cin dinor maze, Cin Lumiyo modin ebbe nai fano giyé hoódde. Buzó né, Mizoram óite, Rengun óite, ore ore zin aró nam dóijje. Eçé dai giyé goi. Ebbe din odde 100 foijjonto, Cin dinor manúic ókkol bóle, dai giyé goi de asé. Buzó né? Te iín hotá hoitám saidde bazi ókkol. Mog bagi ókkole, Cin dinor maze zin asuli nosuli koum ókkol accíl, Cin ókkol accíl. Ítara zaga zomin ókkol hári loiyóre, baáttu Mog ókkol aníyore, family family tará zaga zomin buwai diyé de iínor mutallek Cin ókkole yar age abas tulil. Aró hoil de hondilla, tuáñra Mog bagi ókkol, eçé tuáñra zaga no yián, tuáñra hók no, tuáñra añára Cin dinottú neli zogói. Añára tuáñrare maribar age mojburan tuáñra zodi eçé goddari goró dóile, añárattú tuáñrar uore hát tula foribó. Hátiyar dóra foribó, tuáñra mukabela gora foribó. Yar agottí tuáñrar zaga tuáñra eçé yekain bene eçé zogói. Eén hoiyóre tará abas tulil, ebbe din no daya. Dehón né aijja foijjonto. Buzó né, Cin ókkole ettú dár goi Mog bagi zalani. Buzó né, ottasari sói no fari. Buzó né, endilla gori zulum gorer eçé zin duniyai no deké. Hotá buzó né, hendilla, odo de, nafs endilla. Arkanor maze Rohingya ókkolore héen gorí zulum gorer de, aijja foijjonto iín beci zulum gorer Arkanor zominor maze. Zodi hókor zoman no táito, ó Rohingya ókkol, ó sára Rohingya asíl né mari felaito, iín hondilla zalem ókkol, military ki zalem, military ttu dobol zalem, ei baror Mog buli de Mog bagi hoódde, ei bari hoódde. Hotá buzó? Añárar Amir sábe hoói dito né, añára asóli Mog din, añárar moti beci deri óite accíl, añára ítarar kessú no goijjum, ítara añárar ducmon no. Ítara añárar ducmon, añára ítarar ducmon no. Ítarar moti añára milito óiya. Baáttu Mog bagir nam diyóre din de asé, ei bari nam diyóre goilló. Tuáñrare añára Arkanor zominor moti aito no diyum. Hotá iín no fúno né ki? Añára Mog uno duñaidde no, Mog iín loi añára naras no. Beci ókkolor zomana asé, beci lamba thaim óite de asé, agor zomana loi añára loi Rohingya loi mili zuli aiccé. Mog iín loi añára óde óde añára taluk rakkím. Iín óde óde Arkanor zominot táibo. Añára ítarare duñaidde no. Añára ítarar loi milito óiya. Mog bagi e bari zin baáttu goliyóre Arkan bái fosad gorer. Rohingyare zulum gorer, oinno koumore zulum gorer. Fúnor añára oinno koum udda, Sangma koum udda. Ehón ARSA re support gorer de. Tuáñra fúnor oinno hóbor mai fúnor dóibo. Oinno koum udda, ARSA re support gorer de. Ehón añára sógoi. Tuáñra Mog bagi ókkole híndilla zulum gorer de re. Zin duniyai hoinore bazi ókkole internet, telifon gola no fare. Buijjó né? Tóile mor báiyain, Mog báiyain mon mani zulum gorí ere baár kuli ítara yom som gorer. Rohingyar fuain kulot loi dahár. Ítarare modot gorer de dahár. Inti dahár, inti dahár, hári bole de tara no tule. Hotá buijjó né? Rohingya ki hoór? Ó, hotá añárar Mog bagi beci sáhaijjo modot gorer. Beci aram gorí guzai fari. Ehón Mongdor maze hotá aró wafes gorai di cóoror bútore. Iyattún ar moza ar ki? Buijjó né? Azadi fai giyé Rohingya ókkole. Ó Rohingya ókkol, bekum no táikko. Mog bagi hoódde baáttu goli zine zulum gore, e bari, me bari hoódde, iín óiye de, bana sirif Rohingyar ducmon no, oinno oinno koumor ducmon iín, Bormar ducmon iín, Bormai age tár no fade, ehón tár faiye, hotá buijjó né? Borma hono hókumot military hókumot añára gom hoóidde no. Deci ar ódde hókumot Bormar átot táibo de, añára zendilla yar age accílam, Bormar maze uggwá Rohingya thaim de lumi hoiyóre, añárattú yían laf de, añára Arkanore alok goittó saidde no, e Rohingyar bútore Arkanore alok gorí salai farde beçain, hé beçain nai yó, buijjó né? Hoile no óibo. Hé, Rohingya dec gorí salaibo de endilla beçain, Allah, añára Rohingyar bútore no, añára nosib gora, hotá buijjó né? Añí kiyá no zani, yián lamba kahani. Uán hámaha hoiyum. Añára Mog uún loi mili táibolla hoóidde zin añára loi beci sodiyó deri, deri añára loi mili zuli accíl. Buijjó né? Iín añárar ducmon no, añára tarár ducmon no. Ítarar loi añára mili táiyum hoóidde. Mog uún añára Arkan zominot táito no dim, ítarar no mililum. Hondin? Mogor party, e party, me party hoódde zin baáttu goli ere Arkan bái fosad gorer. Mogor dec banati sar. Ítarare añára honodinó zaga no dim. Arkanor zominor maze ekzon Rohingya baki táile uddúa Mog iínore añára ere táito no dim, incállah, biiznillah. Allah modot loi hoóidde, ó Rohingya kiyá raikko? Hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyó bazi ókkol. Uggwá manúic dehódde yá, átor maze habor uggwá loi, golar maze ekkán maflar beraiyóre dehódde. Uttú, ibá óilde Daw Aung San Suu Kyi r fua. Daw Aung San Suu Kyi r fua, ibá táke de Bortaniar maze, Englandor maze fua ibá táke de. Aung San Suu Kyi r fua, buijjó né? Ibá átor maze dehódde siñçi. Siñçi yián har hañsé legedde hoói faro né? Tamu doka hoi, ui jisu Min Aung Hlaing or hañsé siñçi yián legedde. Buijjó né? Tarík óilde February 1 tarík 2025, aijjar tarík eriya. Tamadaw kakwei ye uzi cómi online or hañsé dase yián lege dite. Óde añár ma, Daw Aung San Suu Kyi, ziyól mai foijjé de híbattu dase sehet bála no táibo, íbare dabai gora foribo. Íbare dase dabai goribolla buli ere dase zorurot, íbattu bout kessú zorurot. Aijja ziyólot foijjé de, February aijja 1 tarík óile dase hóde aijja 4 bosór furaiyé. Ítar ma bóle 4 bosór furaiyé ziyólot maze, buijjó niya? Toi yar age zibá uggúa PPP saya, Chin hóde uggúa sing accíl, fui accíl, íbare hóde Daw Aung San Suu Kyi loi dahá goríbolla buli ejazot diya no za. Yar baade Aung San Suu Kyi dase family member loi dase dahá goríbolla buli ejazot diya no za. Ítar hotá óilde hotá buzón niya? Ere aró bout beci lamba lekí, lamba no zair. Toi íte ehón hoitó saádde, hóde añí Bormar decór manúic óite, mani decóitta ókkol óite, ar duniyar dase ekka baduka baza ókkolore añí arz goijjóm de añár maare eri diya zouk. Yar baade hóde añí England ottu, Ciniya legedde añí England ottu Bormar maze aile, hás gorí añáre añár maar loi dola óibolla buli ejazot diya zouk. En hoiyóre, Min Aung Hlaing or hañsé siçí likí dibo. Hotá buijjó né mor báiyain? Ere ar bout lamba lekí, zara fori mis fori zano, onora fori saile buzi fariba. Ei adike hotá óilde yián. Tar maar tu ehón 4 bosór furaiyé ziyól hánor maze, aijja February 1 tarikor maze, hóde, añár ma 80 bosór umor óiye, 80 bosór furaibo. Toi maáttu dase dabai ocúdor beci zorurot ehón, íbar gaar sehet bála no táibo. Toi íbare dase yar age yó, Chin hóde uggúa tonzim híbare yó dahá goríbolla buli Aung San Suu Kyi loi ejazot diya no za. Ar Aung San Suu Kyi r honó family loi dase dola óibolla ejazot diya no zar. Buzón niya? Toi hás gorí añí dase England ottu añí Bormar maze aile añáre dase maar loi dola óibolla ejazot diya zouk, en hoiyóre siçí likí di. Aijjó no aiyé íte. Aile maare dahá goríbolla maar loi ejazot mage de Min Aung Hlaing ottu. Toi yián mani de duniyar aró zara Burmese fori zano, ere siçí hotá ókkol likí buzi fariba. Ere ki hotá óilde yián. Toi hoitám saidde, Aung San Suu Kyi uggúa bura manúic. Aijja 4 bosór óiye. Aijja February 1 tarík 2025, aijja 4 bosór óiye. 4 bosór furai giyé de, íbar family loi dahá goríbolla ejazot no de, zodi family loi dahá goríbolla ejazot dibo. Maáttu zimmadar ókkol zadde, ín loi dase ejazot, íbar loi milibolla ejazot no de re. Tui fua óiye tore ejazot dibo né? Ar tui táki de ar bar gule. Buzón niya? England or maze táke hos. Tui to siçí lekí ítar hañsé arz goille íte manibo né? Ar duniyar maincóre adde Bormar decóitta ókkolore arz goredde, íbare eri dibolla, eri dibo né, mori zaibo de ziyól hánor maze. Zalem military ókkol ni. Maare ki eri dibolla gela giyé de né, héçe ziyólot maze mari félaibolla gela giyé de. Duniyai dóribo buli mari félai no fare de. Yián ki fura duniyai no buzér né, bekkúne buzér. Military ókkol mode Aung San Suu Kyi re mari félaile, military de ende ya genocide or asami. Aung San Suu Kyi re mari félaile, Aung San Suu Kyi r party ókkol baáre, dekó de NUG óite, CRPH óite, yián ki ki hoó aró bout bout party ókkol, bekkún Aung San Suu Kyi r party gura, decóitta ókkol. Tóile ítara Min Aung Hlaing ore maf dibo né? Tóile Min Aung Hlaing or uore dase aró beci pressure ókkol aibo. Ei hísabe mari félai no fare de. Te íte, ki hoó de, ebbare, añára Rohingya zubanor maze ekká mesal hoó de, háñttai maijjé fán, masó no more fán. Buijjó né? Héngori buri gola félaiye de. Héçe ziyól hánor bútore honikkáre dahá goitto de ejazot nai. Military hoi fare íte biyare mori zaibo de yián. 80 bosór furaiyé, íbar boyos. Tui ar hoto táibo beri íba. Tui ziyól maze hot mori zaibo goi. Hono thík moto dabai hái no fare, dabai goitto no de. Tar mani mari félaino mani eri. Ende mari félaito. Ende gola sibi mari félaito, mari félai military en hoiyóre Min Aung Hlaing maijjé hoi. Pressure ende yad asé. Genocide or dase, asami íte. Aung San Suu Kyi re mari dase arek asami bonibo. Ei hísabe Aung San Suu Kyi re hoó de íba to buri ende mori zaibo, ziyólor bútore tók goi. Ere honikkáre dahá goríbolla ejazot nai. Hoi gola íte de re, tui fua ói giyós na. Hé, boicce Aung San de meri to tabo urai zodi, íbar loi dahá goríbolla ejazot no dibo. Ei zalem military. To siçí yián lekí faida asé né, hono yián hoile zai dibo. Tui na kene siçí ekkán lekí re, in hodún dase ki hoitam Allah, í military manibo né, í zalem ókkol. Khair, mor bái, en zara Burmese fori zano, ar bout siño hotá ókkol lekíbo, onora foille buzi fariba. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.